Tikuyamba pafupi mphindi 10 kuti ikwane filikoloko kuti atithandize kuti maola amenewa tipitirire kuphunzira pamene ndinafotokoza poyamba paja kuti kulankhula kwanga lero ndikufotokozera umboni momwemo uthenganso wabwino kwa ana a Mulungu. Ndibwereze kuti sindimayima kuti ndizivule chabe anthu mungomva ipa kwanga mmene kudalili ndili ku satana ayi, koma mmenemu timati kapena nkutheka pamene tikufotokozera inu ana a Mulungu mukhoza kutengerapo mwayi ozindikira kuti ndiye kuti Mulungu ali ndi njira zimene amasamalira anthu ache. Inenso nditatembenuka mtima mutha kuona kusazinyalapsa kwanu kuti ayi ngati Mulungu adakhululukira awa, inenso ata kundikhululukira kuposa mmene anakhululukidwira mkulu amene. Chifukwa chake umboni tikamafotokoza timafuna kuti upereke chithandizo ku miyoyo yathu ya uzimu, osati kuti tingofotokoza history ya mmene ife tilili ayi. Tamverani ana a Mulungu, mmene timasiyana kuti tili pamalo achitatu amene satana adatilowetsa pansi pamadzi kukandionesa ufumu wa satana mdierekezi, ndikundionesanso zinthu zimene ziti zituluke m'masiku osiriza ngati ano. Polimbikitsa ufumu wakewo, ndiganiza kuti kuganiza koperewera kwa satana mdierekezi kumene lero ndimakudziwa ndiko kuti ndiye kuti satana si wamphamvu zonse, sadziwa zina. Chifukwa akadakhala kuti amadziwa zonse sakanandithera chichewa chonsechi, akadadziwa kuti tsiku lina mkuluyi adzachoka. Kuti zikumveka zimene? Koma ndiye kuti mkuluyi mbulutu wa bulutu, sadziwa cha chilichonse chamawa sachidaniso sachidziwa. Amayi ndi abambo zikadakhala kuti akudziwa zonse zachuluka adandiululirasi, akadasiyako zina. Chifukwa akadadziwiratu kuti mkuluyi inkazitape nkapirikoni ngwadyera akakumana ndi mbuye uchandakangana nayeyi andithawa apita kuti apita kumeneku. Ndiye ndilekeze. Kodi zikumveka izi? Chifukwa zimenezi zili choncho ku chipembedzo cha satana. Ngati mukulowa lero samakuwuzani zonse. Kodi zikumveka izi? Ena ayima pano, ena ayima pa wailesi akuwuzani kuti ayi nali ku sataniki ndiye timamwa magazi onchani, akunena asobo na fanta amene amapasidwa kuti kumeneko. Chimachitika nchani mukapanda kumwa magaziwo? Akuwuzani kuti apalibe, kusonyeza kuti sichinali chilichonse. Ntakuwuzani ine kuti ndipange survive ndili mu chipembedzo cha satana. A satanist to survive amayenera kudya pakamwa pache a teaspoon every 7 days, osati kapu koma teaspoon. Kodi zikumveka zimenezi? Chifukwa magaziwo musangomva ngati pali chipangizo chosowa ku ufumu wa satana ndi magazi a munthu. Sawamba kuti unchokera ndilande mwainalo wa satani pobwera yana nipasa kapu ya magazi. Kapu ndiuza zoona iwe, kapu ya magazi. Iwe akupasi kuchoka Mungu enyama, akupasi kapu magazi wokuti apezeke ku chipembedzo cha satana sichopheka.
kodi zikumveka mumatuma anyamata akaime m'misewu akapangise ngozi 20 kubwera ulo teaspoon osayipesa ungophapa anthu ulere kuti muchita collect magaziwo eni mukapanga chiyanjano madzulo mukamwe sichophweka kodi zikumveka namuno zinthu zina zofuna kuzimvesa bwino ndi khutu lonse tamverani ife amene tidali kuchipembezocho amene tidali oyikika kuchipembezo chimenechi mukalowa nkukutengani magazi anu ainu samangopita nawo kuwamba amapita poka wayeza kazi kumveka zimenezo choyezeracho chimatulusa nambala DMX mupita kwa satanist wina aliyense mpaka kwa Aleister Crowley, Albert Pike, Henry Crusade na kuusaniwa na satana oyenda ndi miyendo ku dziko la pansi mukafunse kuti DMX nchani sakanena lidangotere dzanja la satana nkulandira choyezera ndi chiti ndipo chisitulusa cha DMX basi mpaka ndatuluka chipembezocho sinimadziwa tanthauzo la DMX kodi zikumveka isi na Yesu ali ndi zinsinsi zache koma nitakuuzani mpingo wa Mulungu akakuyeza ndikupeza kuti magazi ako wapasa umakwera abe maudindo mpaka ukapezeke kuguwa la nsembe la ziteki ndi kumene umakalandira network yolumikizisa magazi ako kuchipembezo cha satana pamenepo umayamba kukhala ndi ludzu the vampiric effect ludzu la chivampire limayamba kukutaniso pano kukupeza ndiye satanist kuti ayambe kulandira ludzu la chivampire lomafuna kuti amwe magazi kuti apange survive. It's not easy. Kodi zikumveka zimene taitana tsiku lina zanena kuti apitiseni paseli ayayawa akuoneseni pamene panadusa mano dapita kunja tsiku limenero 7 days ima ndithera ndili pa airport ku Ethiopia ndiye kuti kuja kuti ndegeyi ikayimanso ku Kenya siku la nambala 8 ndilimene nimafunika kutsika pakia ndiye kuti ndaphonya ndicha siku limodzi makosana monsemo kwa amene munadwalapo sugar ndiye njala ya sugar mukuiziwa umachita kumva kuti ndachita drain mwa ine mulibe chilichonse makosana kuchoka pa airport pa international airport pa Lilongwe kukafika ku nyumba kwanga ku area 10 ndi makala ngati ndikuyenda 420 km kuona kutalika kodi zikumveka isi ndikuchita kuonera ati kuti napapa sikuda lero niumwalira kufika pa khomo ndiye kuti ndikukumbukira kuti sinapange process iliyonse yosunga magazi ndi chiyembekezo choti ndibwera ndikhala ndi mpata within 7 days ndipeza magazi ndikungofika pa khomo mmene ayaya amati dadi kale pa ndaluma kodi zikumveka isi basi pwe katima kuti wa nzanga akulira ni chani molomo ndilandira ukunilumaso zimela mapanga satana amaluma satana ni waluma amaluma ukondini chikhalidwe cha satana ni kuluma okondedwa achi kodi zikumveka zezi sapange naye masewera ndipo asakunyengerereni amalimbikisa kuluma mkazi ako ndezochita za satana zo akuti kalume ne mpaka kuti ndikhale ndicha sasa kunamize napa miji yena ali ku satana ine chakuti kuti ku sataniki kwa kumene daliwo koma khala ni moyo koma asana mwecha magazi ndekuti ankapititsa ankayamba mene zavuta abwerera mpingo wa Mulungu
ndikupitirira kulongosola pa ulendo umenewu. Mmawa uja timanena kuti panali zinthu pafupi 10 zimene anandifotokozera kuti zimenezi ndisazaulule. Talioneni pali dzuwa 10 zija tizilephera. Kodi zikumveka namu? Tamvera. Mmene ndimafotokozera za ulendo wa pamadzi ndangofotokozera, koma malemba sinapereke za chinjoka chimene tidachiona pansi. Chibanda ndikukhulupirira Bible lili pakamwa ndi mdzanja momwe ngati sudachoke. Yesaya chapter number 27 verse 1 mpaka 3 tipezapo njoka imene ndakayipeza pamadzi. Bible likutsimikiza za chinjoka chimenechi. Akuti bwa Yesaya chapter number 27 verse 1 mlekeze 3. Amen. Sakale basi chibanda verse number 1. Sabana limeneli ndilo njeso la Mulungu wa kumwamba amenewa ndiye mantha amene adapangitsa kuti maso anga ataona nkhope ya Satana iyambe kuoneka yothedwa yochita manyazi ndi mantha, chifukwa akudziwa lonjezo la chimene Mulungu adzachite. Yehova pomuuza Yesaya akuti waiona njoka ili m'madzi. Tsiku limenelo ine Yehova ndilupanga mdzanja ndidzapha chinjoka chokhala m'madzi. Mpingo wa Mulungu, tamvera. Mulungu akudalira mpingo wakumapeto a nthawi ya pansi pano amene tikulandira mawu a Mulungu, tikupatsidwa ndi kulembedwa usilikali wochita ndewu ndi mphamvu za ufumu wa pansi pamadzi wa Levithani, umene ukulamulira mayiko, kusogolera atsogoleri, kuutsa mabungwe, kuutsa zipembedzo, kutulutsa zozola zakudya za pansi pamadzi. Yehova akuiona nkhondo yochokera mu ufumu wa pansi pamadzi. Akulonjeza kuuza Yesaya lero, akuuza inu tsiku limenelo. Ndiye akanena kuti tsiku limenelo mwaulosi, ndiye kuti akuponya ku masiku akumapeto a nthawi yosiriza ngati ino, imene Yehova akupereka lupanga pakamwa kwa aneneri ndi atumiki kuti iwowa agwire ntchito yakupha Levithani ku dziko lapansi. Mipingo yakudya chiphunzitso cha pansi pa nyanja akudalira ndani? Inu ndine tinyamule lupanga tilimbane ndi Levithani. Njala ya Mulungu masana wano akuyang'anayang'anabe mpingo umene utiunyamule lupanga limeneli. Pa verse number 1 ya chapter number 27 ndikusowa akaswiri amphamvu amene akhoza kuzipereka kuti boma likanena kuti ife ayi wolalikira choonadi tiwapha, iwo anene kuti Yehova ndipaseni lupanga ndikalimbane ndi chinjoka chokhala m'madzi.
atumiki wakewo simuzanyengerera ni makobiri asalalikira bechoonadi. Atumiki wakewo simuzanyengerera ndi kukoma kwa zinthu za dziko satsakopeka ndi udindo adzalandira lupanga m'masiku akumapeto satsaopa ndende. Yesaya akuti tsiku likwana limene ndidzapereka lupanga mdzanja lophera chinjoka chokhala m'madzi. Ana a Mulungu, ndani angayimirire anganene pa 7th day poiwona 7th day ikulumidwa ndi Levithani? Ndani atayimirire ndi kunyamula lupanga mdzanja kupita ku union komweko, kupita ku conference komweko, kupita ku likulu lomwelo kaya kumulodza kaya kuti ananyamula lupanga la choonadi ndipo lupangalo alalikire nalo choonadi aphe chinjoka chokhala m'madzi. Inkakhala ine ndakonzeka palibe nsalu mundiberekere ndikukalandira lupanga ndikudziwa ndine msilikali wakumapeto wakuti ndiyambe kulimbana ndi Levithani ndikatuluka chiphunzitso chabosa chikupita ku mpingo wa ana Mulungu ndinyamula lupanga. Bible likuti chani? M'masiku amenewo Amen. Yehova adzapha chinjoka chimenechi ndi lupanga. Verse number 2 bale wanga chibanda udasowa. Tsiku limenelo munda wa mpesa wa vinyo yimbani inu za uwu. Verse number 3. Tsiku limenelo munda uwu kuti bauti mwamera na songole. Tsiku limenelo munda uwu kuti pakuti mabwera ziphunzitso kuchoka ku America ndikusakasaka munda ndikumene ndikusaka masana wano mpaka pano. Yehova akusakasaka munda wa mpesa umene ukutuluka ku masiku osiriza anthawi ya pansi pano. Tikunena kagulu kotchedwa munda kamene kakulalikira choonadi mosapambukira kula manja kamene kula manzere kakawerenga Bible zikakudikira information yochoka kulikulu la chipembedzo chawo. Amadikira information from above. Munda amadikira information kuchoka kwa Mulungu, sadikira makonkodansi walembedwa ndi wanthu. Akudikira from above, sadikira church manual. Akudikirira from above, sadikira zolemba kulikulu. Akudikirira from above. Uli kuti munda m'masiku akumapeto pakuti mu 1844 unatuluka wina pamodzi ndi achina white ndikasusumira kumunda wamera na songole ndikufuna munda wakumapeto Nthawi ya pansi pano mmene Yehova akhoza kulowa ndikucholamo chipaso cha chilungamo cha Mulungu. Uli kuti mundawo wasowa mpaka lero Twaibu nusakasaka munda kumene ndikhoza kukakhalako. Amayi ndi abambo musamapusisidwe ndikuwerengeredwa kumene akakuwerengera na zipembedzo zanu. Musangalale akakuwerengerani kumwamba. Kwani mayina wanu alembedwa pa munda wa mpesawo. Lero tikukansula marejista zipembedzo lembesani kulejesta ya kumwamba. Yesaya uli munda wa mpesa umene udzayamba kutulutsa vinyo wati wanthu amwe pakati pa njala. Uli kuti mpesa umene wanamambo tikupita ku masiku osiriza amene chisunso chikubwera ku dziko lapansi chisafikira pa mpesa. Posachedwa mpesawu uyikidwa muchopondera mpesa pamene dziko liyambe kugwira walalikira choonadi imene ndi mipesa kuyiponya muchopondera mpesa akatifinya kundende palibe kanthu chifukwa ndine munda wa mpesa wakumapeto
ndikuyenera kutulukanidwa kuti ndita ngati mudapitapo ku factory ngati mudasalapo mpesa tikasala mpesa na mulungu sitimafuna chipatso timafuna madzi wotuluka mu chipatso cha mpesacho ngati uli mpesa weni uvomere kutyoledwa ndiye ukayikidwa mu factory ukayikidwa mu chopondera cha ndiye ayambe kuta kufinya tikufuna madzi hampesa ndinauona mpesa ukuthawa kufinyidwa itatuluka covid akutifa kumpesa covid yatulukira chopondera mpesa akutilowanitika tifinye siko lili ndilusu likudikira advent sindiwe wakumpesa talowa muchopondera cha mpesa ndinamva nda president womwe kwe kutawa chopondera mpesa amala ita bambo mipingo ina ikutinamisa pano akuti iyoyo ni mipesa koma tumpesa dziko lapansi kuti likhale ndi moyo likudikirira vinyo weni achoka kuti yesu akuti ndine mpesa weni munamumva koda mainda ba ulondoleni mpesa udatengedwa mpesa kukwazidwa ulendo kuchopondera ko mpesa zikuyandikira mkulu ya daima papiri lazitona akupemphera akuchiona chopondera mpesa chaikidwa kutsogolo kwache madondo atukunda ngati magazi kuchita mantha chisauso chimene atamponye kuti afinye koma amati akayang'ana ku dziko lonse likudikirira madzi amene atatuluke kwa iyeyo kuti likatese lusu la dziko lapansi akatese lusu la dziko lapansi akuti ngati nkoteka chindipitirira chikhocho koma kukhale kufuna kwanu adankwakwasa kamuna mpaka kukamponya muchopondera mpesa pa koko magazi padafunika chivaso chifinyidwe kuti dziko lapansi likachiritsidwe pakufunika kachipembezo kamunda kampesa mu Yesaya kamene kati kavomere ufinyidwa kuti dziko lapansi likapeze moyo ndani atalolenane muchopondera mpesa pakuti mukuopa chimfine cha mbalame mwamulandira katemera mukuopa kansa ya saka 9 ya mchiberekero mwabayitsa wana wanu mupita mmakatemera amitundu akuti simuwadziwa chifukwa chongofuna kukhala ndi moyo wathanzi wa dziko lapansi mwasempana nacho chopondera mpesa ndikufuna amuna munda wa mpesa umene ungavomere umangidwa chifukwa takana ndondomeko za dziko lapansi zaboma Bible kuti masiku amenewo munda wanga wa mpesa verse number 3 ine Yehova ndi usunga uwu ndizauchirira madzi nthawi zonse ndidzausunga usiku ndi usana kuti ngaipye ndizauchirira sindizatirira ndi channel conference asanditirira Ambuye sindizatirira chipembeso asanditirira ndi Ambuye amene mukudikira chipembeso chikutirireni lero mufota kwatuluka dzuwa lonyalisa mipesa amen kuli dzuwa lonjalisa mipesa kampesa kabwinobwino kaja yeti kadanyala katasunga solembera zili mmaina kuti writings zili mmaina kaya kuti yani zili mmaina mitundu zili mbwe zolembera tu izo kwa mara mtengo kaja
kuchiza kafota. Bible likuti hai musadandaule pamene mtengo umene uzisafota. Yesaya chapter number 27 hauti shana mainda babo hauti ine Yehova ndidzameresa mpesa ndipo nyengo yomweyo ndidzayamba kuthirira ndekha. Amen. Basop saniyambe ndala hakuthirira yekha palibe chikukukhuza. Amen. Kodi zikumvera? Twaibu ai hakuthirira yekha. Mind you, be careful. Mwino naso pesa nazo matsoka muthirira hakuthirira yekha. Kodi zikumveka simenisi? Kodi zikumveka simenisi? Amen. Kuti numukadziwe kuti hakuthirira yekha. Chinthu icho chilibe sukulu hakuthirira yekha. Amen. Kodi zikumveka simenisi? Amen. Ngakale college yathu nduli wase sinapite hakuthirira yekha. Hakuthirira botani mafumbuluso wapitirira makalata akusukulu samachokera kusukuluko amachokera kwa Mulungu mwini wake. Zovumbuluka from above zimafumba akuthirira yekha palibe chikukukhuza. Hauti tsiku limenelo verse 3 bweresa pali mawu ochitisa chidwi mbale wanga. Hauti chali verse 3 ine Yehova ndisunga uwu ndinde ndizauthirira madzi nthawi zonse ndeka ndizausunga usiku ndi usana ndeka kuti angawipse. eya chifukwa chausungira ndeka kuopa kuti angawipse. Ndiye mukakamira ati dakali mbwato lomwero akuti mmene kuti pingo osala mwasala pati sada uyipye mmene unkabadwa mpingo munali alaliki achikazi. Nena ino ansanga achipembedzo changa adalimo abwerera sana ipye sana uyipye. Tamvera munala alaliki okwatana munokoka sada vomera kutenda conference sana vomere sachile manyazi sada vomere kuti maga kosa ukalabusa ndi mpesa wake uwo. Kodi sipa kufunika kuti Mulungu amerese pesa wina ndi umene tikutsala pano auwakera yekha chitandizo chake from above. Kodi sikumveka simenisi? Tamvera lonjezo hakuti pauyang'anira sadzauyang'anira masana okha. Mulungu wanga siwa masana okha, siwa nthawi ya mtendere yokha. Akudziwa kuti pali usiku umene umandipesa ndikudalira iyeyo kandima yaka kanthawi yekumapeto pakufunika Yehova tiyendetse kwa ndimatu. Kodi mukuona ino kwa ndimatu kumalako kwa ndima zipembezo papa kuminyo na mabotolo ni president atsogoleri kwa machesi ndanda kwa ndima kudziko. Mukuona komwe sakuona mpweya ndi uchamwamva kuti tiyamba kugula oxygen. President kupanga nawo msonkhano wogulisa oxygen. Muli kuti mulipo ino authirira yekha oxygen wako yokhala ndaye. Waina achoka kumwamba, waina achoka ku State House, achoka kusanjika koma waine from above. Tili masiku osiriza. Kodi sikumveka simenisi? Anachiona chinjoka khani yosausa mpingo wa Mulungu sipo khapo ayi. Tamverani wafotokoza simenisi ndi buku lomwero limene tikulifotokoza pamene pali Yesaya mpingo wa Mulungu hakupitirira kufotokoza nkhani imene. Koma chirombo chimenechi ndinachiona imechi sindinachione ndekha. Yobo chapter number 40
41. Chapter 41 cha Yobu. Chapter 41 cha Yobu. Na Yesu adaona simina Twaibu adaona. Tamvera nakuti ya. Niambie verse number 1. Yobu chapter 41 verse number 1. Kodi ukoza kukoka ngona ndimbeza Jibwana yamba waima jibwana yamba ibanda imira bombo ngani ite apa ndiwairusepo mulandu. Ha kodi mukoza kukoka chirombo chimenechi ndimbeza chimenechi chirombo chakaichi sitifuna kumamva za sataniki pamene sataniki yo ikukudyesa nizakudya mnyumba mwanu. Satanayo akudyesa inu mnyumba mwanu chifukwa chakuti m'Baibulo mulibe ndipo simudziwa kuti zidalembedwa pati. Kusukulu kwanu kumene mudapita ku college sadakuphunzitseni za Satana zija mukudya kukhomo kwanu. Kodi zikumveka izi? Bible ikuti kodi ungakole chilombo chimenechi ndi mbedza. Tapitirira mbale wanga. kapena kukanikiza kalandira wake ndi chingwe. Verse number 2. Hani yosausa tiye mbale wanga. Kodi ukoza kumanga mphuno ndi mululu Ndani angapite pamene pali chirombo chimenechi. Kapena kubola sagwada wake ndi momba. Ayi munifunse makosana. Chile ni malikulu ku dziko lapansi. Ndi likulu lina lili pa Vatican. Nditalowa ku secret archive chaka chimenecho. Koka werenga Grand Gilimowa. Tamverani ana Mulungu. Ndikumene ndinadziwa kuti mchibwana sungabole kumona kumphuno kundi chingwe kuti mungachikoke chimenechi. Musasewera maita bambo. Pa verse iyi chimene Satana adachita ndikutenga chikopa cha ng'ona mphamvu ya iyeyi ndikukayika pakachipembedzo kotchedwa Katolika. Kodi zikumveka izi? Amen. Ndi chipembedzo chiti pansi pa nthaka chimene chili ndi chingwe ndi muvi wobolera mphuno mwa chirombo chimenecho kuti mungachikokwanse ndani yayesera 7th Adventist ya Mtanda kuti ikabole lero ikukokwazidwa chirombo. Ini kwekwe lero yakamponya ku bingu imbwesera ikukamponya ku maukwatamu na ukauka mumachira chibwana ni ng'ona yachabeyi kodi mungayikoke ng'onayi ni chani amainda bambo. Pali kabungwe kena ka WCC World Council of Churches kumasiku akumapeto ngati vantu achibwana asipembezo amene akumatenga kanyambo akuti afuna akaboole chikwakwa kwasa tikunena pano miyendo ili mwamba ulendo wafika posausa. Zansala dzina akuti ife ndakale ife choonadi chanchi chovomereza abortion choonadi chakechi mpaka chipatala nkuchipasa dzina la chipembedzo chonse unkumbavomera kuchosa mimba. Nili nilakodi apo kufika lini ana amene achosedwa mimba kuchipatala chimenechi chipembedzocho chikusunga ana 1,436,000 amene adusa pampeni wa chipatala cha chipembedzo chanu. Tikumana tikupita kokaweruzidwa kumwamba. Akafunsa Mulungu khani yosausa ndidachiona chirombo chimenechi akulankhula nkhani yomweyo munthu wina wolemba buku ana Mulungu. Tateni tioneni Ezekiel chapter number 29 verse yake number 1 mpaka 5. Mwina sumaliza chifukwa Yesu Yoboyo ndangomuthawa muzimulondola Yoboyo seyo
mukafika kuntundako akufunsani mafunso. Ndani amene adzadusa kukamwa kwake wang'ona ndi kudusa m'mizera yachiwiri ya kukamwa kwang'ona akufunsa funso Yobu. Musachite masewera. Ulamuliro wa dziko lapansi unali kuloseredwa mu buku la Yobu chapter number 41 kuti udzatuluka ngati chirombo Leviathan pansi pa nthaka, ndipo ofuna kusewera nacho asadakonzeke womaponya ngati akuweza chambo adzakodwa. Ndi akufunsa kuti ulamuliro umenewu ndani amene asadzausewerese nkamwa nkusatafunidwa. Yobu akufunsa zimenezo. Kodi zikumveka zimenezo? Amen. Mpingo wa Mungu. Tili ku masiku osiriza. Hana Mulungu. Bale wanga tasiya usawerengeso Ezekiel. Olemba ngolemba. Mulemba so Masalimo 74 verse number 14. Olemba mulembe Masalimo 104 verse 25-26. Kodi zikumveka na Mulungu? Mosemo akufotokozerani za chinjoka chimene ndakachiona pansi pa madzi, ndipo mabuku onsewo akuifotokoza nkhaniyo ngati kaulosi mogwirizana ndi Yesaya za masiku osiriza kunena tsiku la lero pamene pano tikuchita recruitment asilikali amene ati akalimbane ndi kulandira lupanga mdzanja langa kuti akaphecha ching'ona ngati mmene adalandilira Mose ku mtsinje. Amen. Kodi zikumveka zimene sana Mulungu? Koma Exodus chapter number 14 verse 7 verse 15 imene yokha tiwerenge kuti tichokepo. Amen. Ana Mulungu. Tapondani masiku osiriza. 7 Exodus chapter verse number 15. Ikuti bwanji mbale wanga chibanda. Exodus chapter number 7 verse 15. Exodus chapter 7 verse number 15. Muka kwa Farao mmawa taona atuluka kunka kumadzi, nuyime kumulandira mbali ya nyanja. Tuluka Mose mamawa ndabwera kudzaulula mayeso kwa iwe Farao. Nzakoyo mphamvu zake zili kunyanja. Mukuyimva nkhaniyo? Ameneyu akumatsuka mamawa ulendo kuja mphamvu zake ndi Leviathani ali mu mtsinje. Kodi zikumveka? Ndi akumapita kumeneko kuti timpange defeat, timusokoneze. Verse number 15. Mose dzuka mamawa tiye kunyanja. Amadzuka ni mamawa mundijoine ndikakuululireni pamene pagona maziko a chipembedzo cha Satana. Dzuka ni mamawa ndiwuzeni chimene Malawi amadalira. Tsiku limenelo tikamadza macha 1 2 3 mkakumudwa pachichilipo tikamakagumula. Ana Mulungu mundilondole kunyanja ndikakuonetseni. Yehova akunena ndi Mose kuti Mose usuke chani tiye kuja nyanja. Tinamaliza vesilo. Ndindodo inasanduka njokayo uigwire mdzanja lako. Usapita mpute mawa Mulungu mdzanja. Tiyeni kunyanja. Musagwira certificate ya chalichi, musagwira magadi ya chakumi, musagwira milozo, koma munyamule mawa Mulungu. Tiyeni kuja nyanja. Ndichoona ndicho sana Mulungu. Pamene tafika hapa ndipo boda achikulira kupukuta lipenga pamodzi ndi angelo kuti alize atenge mpingo. Ndiye patina chifukwa ndi boda yomaliza. Tikupita ku crossover to the city of heaven. We are marked
marching towards the gate ya golide. Paine kukhala makani apa wandikwesa mbali. Paine kukhala sakumwa apa zochosa mphamvu zanga. Paine kukhala zovala apa zondisungunula ine. Paine kukhala sakumwa apa zondibalalisa. Adamu tikuyenda paboda nditu pamveka kulira posachedwa. Amaiwa wawe ndatsala ine. Atauka oyera mtima kumanda. Pamodzi ndi okhulupirira akupita kukusira chigalimoto chako chodulacho. Ubakwera nacho mu ufumu wa Satana. Anzako akupita. Azidzatuluka so magalimoto odula omwewo ulendo. Wokalandira mphoto kumwamba. Tsiku lakelo lasala pang'ono kumwe. Tamvera. Mose nyamula ndodo. Tiye kuja nyanja. Tamvera ndana Mulungu. Atangopita ku nyanja ndikutenga ndodo mukuyimba pa verse number 7 iyo ndikukagoneka pa mtsinje wa Nile. Chilevithani chili pansi. Munamva chimene chidachitika? Mitsinje yonse madzi onse aku Igupto anasanduka cha ndikufuna uthenga umene kuti usandutse dziko lapansi dodo lido. Ndani alalikira uthenga umenewu? Mundijoyina mayenda bambo. Uthenga usiwa miya ngati kunsikwa ino. Ndiwolimba womangidwa nawo. Ndiwolimba wotukanidwa nawo. Chifukwa tikupita koka palevithani pansi pacha pamadzi. Amayenda bambo 1 hour yatsala ndikupaseni Zinthu 10 mchokeko kukhala pansi chibanda tipitirize ntchito kuti zikumveka na Mulungu. Inali nkhani yosausa zambiri mwa zimene ndinaona zinapezeka kuti ndi zimene zili ku mashopu, ndi zimene zili ku misika, ndi zimene machali chakugwirisa cha ntchito. Popeza ndinali ndili ku satani ndinkakondwera kuti ndiye kuti nkhondoyi tikuwina. Koma mmene ndatembenuka mtima ndili ndi chisoni masana wano nkhondo ya na Mulungu sitikuwina. Sapange makana nyamata yakumenya zibagera sindikukhulupirira round 1 mwawina ndukayika kwambiri. Nena round 1 ya COVID mwapambana. Sindinakuona ni muli kuchingwe muwina imazipembezo mupanga makani muwina. Simunatenge sanitizer ino kuika pa gate. Simunaika zikwete ukamwa muwina inu. Akuti atitsanena ndife ikazafika akuti atitsanena ndiwo muwina kuzemba. Akuti kumanena kuti sizinabwere koma zikubwera sizi. Nzicho umati ukatibulidwa mudzionera konkhonja. Akatibula amati revenge nangotere koma I will fight again. Akutibula magazi alichu you fight when mumenya liti iyi mwaluzayi simuna luze iyi anamu. Inali nkhani yosausa kodi zikumveka izi. Akuti Twaibu iwe Hamidi tamvera nkhani imene waiona ine akuti aha sapano tiye kugwala nsembe lacha laziteki. Titafika ena mwina mmene ndanena kuti gwala nsembe laziteki mwaponya ni kukonzeni. Ku dziko la pansi lino kuli dziko la America limene lili mtima ufumu tambiri timene timapanga United States. Ndiye mdziko lawolo muli mu states yawoyo muli kadziko kena kamene kamaonjezera kama chedwa kuti Mexico kali kumpoto kwa America ku North America. Kumeneko kuli guwa la nsembe la chipembezo cha aziteki kumene Satana amafikako ndi kulandilira nsembe za matupi a anthu. As I'm talking vantu akuphedwa be. UN imadziwa, America imadziwa.
koma imangokhala chete ngati mmene adakhalira chete Malawi kumulola Tunza, kumulola banja la Nsogolo kuti adzitenga mwezi tikuona tonse, funded by United States of America. Ndikanthaliko khako kamene America idasankha Trump ndi pamene anati ndikutseka banja la Nsogolo ndi chipembedzo cha Satana. Pang'onong'ono ku Malawi banja la Nsogolo akanatseka mpamene amabwera achikulirewa ndikukhala ngati akutaniso akuthandizanso kabungwe kaja. Guwa la nsembe la Moleki la chipembedzo cha mafano lilipo ku Malawi. Ndibodza kuti dziko la Malawi ndilopemphera. Dziko la Malawi is a part of Satanists. Amen. Ulamuliro wao uli ndi maguwa ansembe ochosera mimba. As I'm talking, mwezi osachimwa ukufuula kuma safety tank habanja la Nsogolo. Kananela kuseli ngati zikuchitika aku stadium akasokolera mapemphero ni auche mapemphero kasegulira adiwo osachosa kaye izika. Amen. Mafano osakumula kaye zipembezo za mafano zosachosa kaye bwa. Amen. But stop musala mdzina la ulemu musala munyengerera ja taliba chinyengerere pano tayaluse adziwe choonadi cha Mulungu. Amen. Tasala pang'ono kupita kwathu ina ndi usamba m'manja kulezi kumveka zimenezi. Amen. Usamapuse kuti nikukhala ziko loopa Mulungu kunena Malawi loopa pati hijiriyu loopa pa nikukakamiratu ni fano tu ili msakhumudwa tsiku limene. Amen. Zimene zizatuluka pamene pamene mudzadziwa hadi umphawi uja padaliya khani yosausa tikumana mukapanda kupanga chimenecho. Yesu Khristu akubwera kuzaweruza cha dziko lapansi. Tafika kuguwa la nsembe la ziteki. Nkhope ya Satana ikuoneka yachisoni kwambiri. Mpingo wa Mulungu mundilole kuti nthawi imeneyi ndiyambe kukupasirani zinthu 10 zija zimene adandiuza. Number 1, ananena kuti sindikufuna mpang'ono pomwe iweyo akuloza ine komanso dziko lonse lapansi kumene kuli munthu kuti akamaliza ulendo wake akauone mpando wa Mulungu kumwamba. Sindikufuna kuti munthu akauone. Ndiye ndayang'ana ndi chidwi. Koma nthawi imene ndimayang'ana ndi chidwi nkuti dzanja ili ali m'mapepala awiri. Ndithu ana Mulungu mundimvese ndiunenachi. Mapepala awiri amene adali nawo samachokera ku Satanic Bible, amachokera m'Baibulo lathu. Lathu lenileni. Ndiye kundionetsa chinali chivumbuluso chapter number 21, chivumbuluso chapter number 22. Adamu likadakhala kuti dzuwa tingayimitse lero tupano tikadamva zazikulu. Kodi mukumva ine? Nkhope ikuoneka yachisoni mmene amafotokoza za mpando akuti uniyang'ane mpando umene uli kumwamba mwa mipando yonse imene udayiona kuphatikiza wangawo. Pamenepo ndiye kuti ndili mu ofesi yoguwa la nsembe kwa ziteki dziko lapansi lomwe lino. Mpando ulipo mpaka lero uli ku North America, ku Mexico, kuguwa la nsembe la ziteki kumene kuli likulu la chipembedzo cha mavampire. Kwa nini unena atu pano? Akuti mpando umenewu sindifuna kuti aliyense akauta chifukwa chake nchani. Akuti ni mpando osausa kwambiri. Koma choyamba chikundipanga ine chimenechi
sikanthu kenayo. Yamba kuwerenga mawu alembedwa apa. Mmene limabwera pepala loyamba la chapter 21 cha chivumbuluso. Ndimaona ngati zilembo zoti sindikwanisa kuta. Koma mmene chimayandikira naona kuti nchichewa changa chomwe. Ndikudziwa kuti Satana ankangofuna kuti ndimve chisoni chake chimene adali nacho. Verse number 1 ya chapter 21 cha Revelation. Chomvesa chisoni chimene ankadandaula. Yamba ndikuwerenga mpingo wa Mulungu. Ndipo ndinaona mmwamba mwatsopano ndi dziko latsopano, pakuti mmwamba moyamba ndi dziko loyamba zidachoka. Nyana ndigwira ndiakunena kuti pamene sindikufuna kuti anthu akaone mpando Hamid, mpando wangawu udzakhala kuti werenga verse 1. Tawerenganiso mbale wanga. Ndipo ndinaona mmwamba mwatsopano ndi dziko latsopano. Ndiakundigwira koma chilombocho makosana chimaoneka cha chifundo chothedwa. Pamenepa lero mmene ndatembenuka mtima ndadziwa kuti Satana amachenjemera kwambiri za Mulungu wathu. Amachita mantha. Akuti ukumva kusafika ndi kumwamba kwacha chifukwa dziko ili likuta ndiye ngati ichi chidzachoke mpando wangawu udzakhala kuti nkhope kuti wa ndine ndemwe kuti ha ndikumkhulupirira sidolo mulondola kama ndikwalondolowa na kape kopya. Ina ramani wandombwambwana choche akuko nimbwambwanisa ndi zinthu zozokhala ni malire zakuti zizatha. Polama ndipasama kobiri wadiyaso ananga ambiri ameneyu basi palibe kanthu koma mkulu ndiwota ndombwambwana. Okondedwa mu Baibulo lonse Satana ndiolambira Satana amaopa chapter 21 ndi chapter 22. Kodi sikumveka chifukwa mwaimva verse 1 yo sana amve chichewa anthu sakumva. Ndipo ndinaona mmwamba mwatsopano ndi dziko latsopano. Taima kaipa amenepo ndinaona mmwamba mwacha ndi kumene ndinapita kuja. Ndiye kuti timu yonse yochinga mapemphero Satana akudziwa tsiku limene adzagumule boda imeneyi kusamusa asilikali wonse maprinsipality akumwamba adzasamuka kuchoka. Satana akuona maliro anthu anga ali ndi chisoni. Sadayenera kuoneka wokondwa ku Mexico kukuwala nsembe la siteki. Hakundiyang'ana kuti ukumva kumwamba kumene tinapita kuja kudzata amayi abambo ngakhale kuti ndi umboni koma ine ndikubwera ndi ulaliki kwa inu. Kumwamba mukukuonaku kwakaleko kuchoka kumene kuchifukwa kukubwera kumwamba kwatsopano kumene Mulungu akufuna kuti inu ndine tidzakataniko tidzakakhaleko. Kodi zikumveka zimenezi? Na chinthu chimenechi Satana sanafune kuti ineyo ndichifotokoze. Ndi amanena kuti kumwamba kutu kuli mpando wachifumu. Amen. Kodi zikumveka zimenezi? Sono mumve Mateyu chapter number 5 verse 34. Tiye mbale wanga ikaya batamanga nthawi zako zino. Mateyu chapter number 5 verse number 34. Mumve nkhani iliya. Tiye mbale wanga. Koma ine ndinena kwa inu, musalumbire konse kapena kutchula kumwamba chifukwa kuli chimpando cha Mulungu. Chichewa sana amve. Nimafuna chipeyo chichewa. Wamva mbale wanga? Yes. Ndiye ndiulandire chichewacho.
koma ine ndinena kwa inu musalumbire konse kutchula kumwamba, chifukwa chichewa chija muchimve, chifukwa kuli chimpando cha Mulungu. Amen. Tikulimbira na ndalefe ni mipando. Chimpando chili kuja pamene satana ndi ukhalapa ankatero ndi mpando. Chimpando chili kuja pampando umenewo ndi anandiuza zinthu 5 ngati 6 zimene zimatuluka pati, zimene sakufuna kuti anthu akazione. Hakuti pambali pampando pali Yesu. Kodi zikumveka? Mumpandomo mumatuluka mawu. Ngati Yoseya muipesa pa chivumbuluso chapter number 21. Mmene ndatembenuka mtima ndadziwa kuti oho ndachenjera, tsopano ndapita kwa dolo wa madolo. Amen. Aja wanali akapi muyundali ndi mpando. Mpando wanju wamatuluka mawu. Awuti mpando umatuluka cha mawu. Kodi zikumveka zimenezi? Pamene patu sakunena kuti mukaone Mulungu, sindikufuna kuti anthu akaone Mulungu wayi, koma mpando. Kodi zikumveka zimenezi? Ndi amanena kuti unyinji wonse wa angelo amene tidagwa kuchoka kumwamba, ndingakuwuze kuti ndiwochepa chabe mwa ife amene mpando utidauona kili kumwambako, chifukwa mukamadusa pa mpando ndipo nyezimira kwambiri. Ine ndinamvera pamene mpando ukunenedwawo si mpando wachani wamasewerayi umene wakumwamba. Ndiye satana akuti sakufuna kuti inu mpando umenewu munthu akauone, chifukwa ndi mpando waukulu. Ndiye Bible pano latiuza kuti ndi chimpando. Amen. Kuti zikumveka zimenezi? Na Yesu Mikaya akunena sosta mpando omwewo pa 2:18. Kodi zikumveka zimenezi? Davide hakunena sa mpando omwewo pa Masalimo 11 verse number 4. Koma Hebeli 8 verse 1 akuti koma mutu wa izi tinenazi ndi uwu, tili naye mkulu wa nsembe wotere amene akhala pa dzanja lamanja la mpando wa chifumu waukulu mmwamba. Ndiye kuti ndizoona kuti kumwamba kulija umene ine ndikuyesesa lero kuti mpando umenewu ndikauta yesesana maita bambo. Satana adapereka ripoti la kukongola kwa mpando huu. Machimo onsewa hakufuna watu musapite kucha kuti mukaone mpando uti zake ina ndikuulula pano makosana akuti chimpando cho ndichokongola. Tiyeni konko tikauone. Kodi zikumveka isi? Tiyeni kuti ndikupita komweko tikaone mpando wa Mulungu. Ana Mulungu mwachangu kwambiri. Tamvera, pali mipando ku dziko lapansi imene maso angawa adaiona meeting achipembedzo cha Satana, koma singafanani. Mpando number 1, mpando oyamba ndi chula wa kumalawi kokulu. Kodi zikumveka? Kumalawi kuno dziko lonse la Malawi palibe munthu amene ali ndi mpando ngati Bakili Mulusi. Kodi zikumveka? Mukumvanya malayi? Jomba wala mpando ngawa yang'anda ngati kwaona mwano kudelera kwa kudelera Bakili jwana mpando. Koma mpando ndikunena pano wa Bakili ukunama chifukwa kuli mpando kuja kumwamba. Kodi zikumveka? Tausiyeni udaguga umene mpando nambala 2 ku dziko lapansi umene maso angawa adauona. Tikukapanga meeting achipembedzo cha Satana. Wa Bakili kupepani si meeting ya chipembedzo cha Satana. Ndangoti ningokuuzani kuti kulicha alipopa unganga akuti mukapanga meeting ya Satana ndakana ndikunchemerera mpando.
Amen. Number 2, mpando wa malemu Kofi Annan. Kuli golide, silver, komanso diamond. Kumpando wao. Sizocheza. Mpando number 3 wa Bill Gates. Amainda baba. Mpando number 4 umene usimpando wamba ndi waji mwene Michael Jackson. Unalibe masewera mpando umene unkafana na mbedi yawo. Mukapita babalaza ngati mwatenga chisulo iniyo mumamva kuti ndikumva shoku mpaka nokha timalowa opanda malamba makabudula tata na pakolo ikangokhala ncha kwa Jackson simulowa chifukwa chimenechi chili connected ndi kumpando wakewo. Akudziwa kuti mkulu yali ndi chisulo mthupi. Koma nyamara adapita wa zaka zochepa. Kumwamba kuli mulungu oposa nzeru wa dziko lapansi. Ndipo mpando umenewu ndikufuna inenso ndikauone. Kodi mungandijoine tikaone mpando umenewu tsiku losiriza. Woposa mipando ya anthu anzeru a dziko lapansi. Ndaona mipando koma singafanane ndi umene wana mulungu. Ndidaona mpando wina wa President Obasanjo pamene tinkanyamuka ulendo kukaba khani yosausa. Mpando umenewu nawonso ngwa pamwamba koma ni mipando wamba yoseya na mulungu. Sungafanane ndi mpando umene tikaupeze kuti kumwamba. Satana so says akuti safuna kuti mukaonecha mpando. Kodi zimvekasi? Sadalekere pamwepo hadayamba kundifotokozera chinthu chachiwiri. Tsopano ndikuthamanga na mulungu kuti kapena zitatu zokha ndikwanise. Chinthu chachiwiri chimene adanena kuti safuna kuti ine ndizachione munthuso ku dziko lapansi azachione mwa zinthu 10 anafotokoza. Number 2 adanena kuti safuna kuti anthu akakumane ndi okondedwa awo pa tsiku la mzukilo. Tikasiyana basi tata kutere ku ine Satana amatero pondiuza ndimalimbikisa imfa sapa mabanja, kupha, nsanga pangozi, pamatenda, mabipi, asiyane asasataniso asasakumaniso. Sini mafuna mpangono pomwe kuti okondedwa asataniso. Amainda bambo tili ni nyimbo tili ndikulankhula zivuta zitani hansatu okondedwa amene tinasiyana nawo. Iwe Satana tikakumana nawo basi ine ndalimbika mtima okondedwa anga ndikatani basi ndikakumana nawo tikasiyana lero munjira ya imfa. Koma chiyanjano ichi tikupanga lero chili mu mfundo nambala 2 ya zinthu zimene Satana safuna ndiko kukumananso kwa okondedwa. Kodi zikumveka izi? Kodi okondedwa anu amene anachoka mmata anachokeranji? Anafuna mulungu. Somvesa chisoni. Ndidadzuka tsiku limenero mamawa ndakhala pakhonde ndiucheza ndi mayi wanga tikukambirana nkhani mmene tiyendere kubwereranso mtawuni ya Lilongwe. Abambo anu ntchito ayitani ayipeza tibwereranso ku tawuni. Pamenepo ndiye kuti ndili kuzomba wakuntuma nji kumusi kwathu nkhani yosausa kantali kosakhalisa. Pandabwera mnyamata wa chibale wanga kuchokera ku nyumba ya mayi wanga wina wang'ono. Amayi angawo ankapanga kuti anganga akuti mwanganga ino agogo tasukani pamene muthawe. Ndi akuti nthawecha akuti ukakoko amayiko wabwera munthu. Ine ndali kuchipinda ndiye ndasuzumira
wasandutsa tinthu pansi ngati ng'ona tilipo tiwiri ndi akutituma akutchula dzina lanu thawa ife ndi amayi kuti tachoka uko kodi madakhalitsa ndine ndemwe 15 October tauni ya Zomba 1990 mwafunsa za nyengo dzuwa lidawala sikudafunika kumveka mphezi koma mphezi idamveka ndinamva amayi kuti mayo mene ndimacheuka magazi mene ndimakayika nabambo kudimba aya abambo athu abakhomo ena okhala nawo chabe takaoneni kunyumba kukapeza kuti mayi kwani imeneyi inali imfa satana yeti safuna kuti nkakumane nawonso anthu amene adayoka mwanjira yosadziwika bwino satana akuyika ngati priority kuti inu musakataniso koma ine lero mdzina la Yesu ndikupemphera kuti tibowole mtambo ndi mapemphero kuti wokondedwa amene anangosowa tikakumane nawonso mumamva bwanji kuti adakusanzikani koma kudabwera ripoti lakuti ni maliro pangozi mumamva bwa anali satana safuna kuti musataniso tisakumane nawo chinthu chimenechi chinali chinthu chachiwiri chimene anandiuza kuti safuna kuti chidzachitike amen amainda bambo mukandiona choncho ndekuti ndikuthawa malemba pamenepo kuti ndisate nthawi amen mpingo wa Mulungu chinthu cha namba 3 ndi mzinda wa golide umene adandidandaulira tsiku limenelo satana akuti tiye pa ulendowu ndikamapita ndikuperekeza kukakusiya pamene ndakutenga uyendere mizinda tibwerera ku buku la Revelation chapter number 21 kodi zikumveka izi tiye mbale wanga uwerenge verse number 2 verse number 2 ndipo ndinaona mzinda woyerawo Yerusalemu watsopano uli kutsika kumwamba kwa Mulungu wokonzedwa ngati mkwatibwi kuli mzinda umene tikuyembekezera kuti utsika umene kulalikirako sindikufuna inu muphonye mzinda umene koma satana agenda yake namba 3 pondiuze ine amati safuna kuti mzinda umene wanthu tidzauta kusiyana kwa mizindayi pondiperekeza akuti tiye tidziyenda ndiye timauluka mmwamba kuyendera New York mzinda wake siuti umene uli kumwamba sindikumveka kumbuyo mzinda wake siuti umene Singapore akunama mzinda umene udzatsika kuchoka kumwamba ndi mzinda wa mtengo wapatali sotamvera chimene iyeyi ankadandaula nachi atambala samalira khola ja angati ziwikira ngati ukutsika mzinda umene ndiye kuti mizinda yangayi ikuyenera kuti idzatani mwayiona nkhawa yake ndiye kuti mizinda tikuyiona lero ndiye kuti ichoka amene mukumenyera ufumu tiphunzira anatu akaoneko ku UK muwapitisa ku chinthu choti chidzachoka ndikuyesesa mkuliseko loti nkaoneko ku China hadzachoka anthu akuyesesa nkafere ku America pobereka nkaberekere ku America hadzachoka pano tili mzinda watsopano amene adzatsike kuti oyera mtima halowemo mukadakonza mtima lero tinowa mu mzinda watsopano wolowa mu mzinda umenewu ngamene asiyana nalo dziko koma satana
akuchita chotheka kuti munthu asadzalowe mzinda uti umene tisimumvera nawo ana mulungu tikunambala folo malembo. Amen. Chinthu nambala 4 chimene anandiwuza kuti safuna kuti munthu akafike nkuchiona chimenecho. Amen. Mpingo wa Mulungu. Chinthu chimenechi chili pa Yohane chapter number 14. Amen. Chapter number 14 mpamene pali chinthu nambala 4 chimene adandiwuza kuti safuna kuti inu mukaone. Ndiye nyumba, my mansion in heaven. Muli ndi nyumba iyi umwamba, mwamwayi omanga ake sabiri dala chenjo linjo, mwamwayi omanga wake sagama yakamena mayoga ku dziko lapansi. Akuti ndikupita ku nyumba ya Atate wanga ndikakukonzereni cha. Ndiye satana pondifotokozera amanena kuti imeneyo ndi mansion sisocheza. Kodi zikumveka? Amen. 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 Ine ndafotokozani ndimva akulu inu akuti ega imeneyoyo ndi nyumba si ya masewero. Ku dziko lapansi lino zamanyumbazo nsiye koma nene zamanyumba osatikano. Kodi zikumveka izi? Kuli hotela ku Malaysia ili ndi malumu mwa njira ina. Hotela imeneyi ndiye hotela yaikulu kwambiri, biggest hotel in the world. Imachedwa kuti first world hotel ili ku Malaysia. Ili ndi malumu 7,351. Imene ndiye hotela yaikulu dziko lonse lacha. Ine nagonamu. Kodi zikumveka izi? Sakumva wa. Hotel number 2 imachedwa kuti Venetian Resort USA. Ili ndi zipinda zogona wanthu 792. Basi tu pamenepo mukutsika pansi simukupita kumwamba. Nambala ndiye kuti nyumba ku dziko lapansi yaikulu imene imasunga anthu dziko lonse lapansi ndi imene first world hotel ku Malaysia. Wathera pamenepo wagugula kata nini kaguguleni simukapeza nambala yopostera pamenepo. Koma tamverani Yohane chapter number 14 akuti nyumba ya Atate wanga muli malo. Hey. Amaita bambo, kwani nchi nyumba yanjichi? Pakuti nikangowerenga pano tikutamangira kale 400 chakuti. Amene tili pano malo anu alipo. Nanga amene asonkhana ku Lilongwe, nanga amene asonkhana ku Zambia, nanga amene anagona m'manda. Kwani ndi chinyumba chamasunga anthu mamiliyoni angati chimene chili kumwamba. Chasipinda zosawerengeka likatsalira lipenga. Chipinda changa nkachipeza. Kulira kwanga ngati ndagona pa mu hotela yaikulu dziko lonse lapansi. Ndikufuna nkagoneso yaikulu
mu Yerusalemu watsopano. It's a big mansion. Malo anga alipo. Mukutulukiranji ku nyumba imeneyo? Ndi nyumba imene akakhala munthu. Mukumva chimene pali kunena za nyumba imeneyo? Akuti mtima wanu usatani usavutike. Kuli manyumba amene wanthu akagona mtima umakhala ukuvutikabe. Umboni wake ni waya mwamba electric shock waya. Akugona kwa mtima ukuvutika. Nunama kodi. Alonda akugona kwa mtima ukuvutika. Wabapeza chibanda Yohane 14. Yes. Akuti chani? Yohane chapter 14 kuyambira verse number 1. Mtima wanu usavutike. Mukhulupirira Mulungu, khulupirirani inenso. Amen. Nyumba ya Atate wanga alimo malo okhala mwambiri. Nyumba yitu okalowa ndi kulimbitsani mtima, kulibe kuti mkasirika. Anthu ogona nyumba zosirika. Kabwereso mkakuuzeni chimene amakhoma chichi. Ndi satanic TV ili kuchireko. Wajewa marika kome. Kafungo kakeko kama yenderana nchiwanda chimene amachicha kuti zeliza. Zeliza amamveka kafungo kofanana ndi mtengo kuti ndi akatenga katengo kankukhomera. Anene amalondera nyumba yanuyo ndi demoni ochedwa zelizayo nabweza ziwanda iyi osirika manyumba. Nkumane na ine amunali ku satanic ngachikhome chichi. Yesu dalowe ngati. Amainda bambo. Akuti nyumba imeneyo mtima wa munthu usavutike. Khulupirirani Mulungu, khulupirirani inenso. Chifukwa nyumba ya Atate wanga yoposa first world hotel ili kuja capacity yake ni mamilioni kudziko la pasi. Chifukwa chivumbuluso chapter number 7 kodi ni ulakwitsa ine akunena kuti ndipo ndinaona unyinji wacha wanthu wochokera ku mafuko ndi kumanenedwe ali kuyimirira pa mpando wacha wachifumu. Kodi zikumveka izi? Ukalandira makiyi wakatsegulira malumu oti akagone. Kani yosausa. Satana safuna kuti nyumba imeneyo niyo mukayione. Pachake pomaliza na Mulungu ndikupempheni paliponse pamene mwakhalapo. Chirombo chimenechi chochedwa Satana ndichokalipa kilisha uyu safuna kuti inu mukakhaleko. Ndiponso iyeyi anali kuoneka wachisoni chifukwa amadziwa kuti ine kumwamba ndakutani ndakulephera ndakuphonya. Masiku akumapeto ano wanthu akuphonya kumwamba pasifukwa sopanda mutu. Amayi ndi abambo kuli mudzi kumwambako, kuli chinyumba kumwambako. Kodi mukalephera kulowa chifukwa chani? Bwerani kwa Yesu tikalowe mchinyumba chimenecho. Kuli malo ogonamo mmene oyera mtima akakhalamo. Ndipo inu ndine tikuyembekezera kulowa mu mzinda umenewu. Ngati pa dziko lapansi pano machimo atichulukira, Yesu ali pomwe pano afuna kukhululukireni kuti mukonzese ntchito zanu. Ambiri aife tikuphonya kumwamba, koma kumwambako sikuli patali ayi. Yesu akubwera posachedwa kudzatenga mpingo. Amayi ndi abambo mundilole kuti ndilekezere pa zinthu faloso, koma mmene ndikuyima pamenepa ndikuyitana anthu ochimwa abwera kwa Mulungu amene adandiwombola. Woposa Satana ndiyelekezi, kuposa zimene ndaona, kuposa zonse zimene ndazifotokozazi. Ndabwera naye Mulungu pano woti akhoza kukukhululukirani. Musachedwe, fulumirani kubwera kwa Mulungu. Kodi zikumveka na Mulungu? Musasengerese.
chifukwa nthawi ndi yomwe ino. Mukayiponya nthawi ino basi zinthu sizidzakhalanso bwino. Kodi zikumvekana Mulungu? Amen. Kodi mwayiwala? Ndikukumbutseni manena kawiri nkhani imeneyo kuti mukadzamuona munthu akuzengereza kupita kwa Mulungu ndi chifukwa chakuti ali ndi mpata. Ndi unama ngati nakufotokozera mponi malosa amene moyo wanga unaona nimabwereza chifukwa kwa ine amene wadali malosa ndithu. Nimanena kuti unali kulilongwe, mtauni ya Lilongwe, kuli location ina imatchedwa Chilinde 1, pali dambo lachita malire Balakisi ndi Chilinde 1. Chaka chimenecho ndinkakhala ni mchimwene wanga kamulamu kobisa zakudya ku nyumba kosasamalira akuchimuna apanga bwa Twaibu. Ndili wachichepere nanyamula zovala zanga ulendo mkadambo kameneka kamene ndakaona malosa koyamba dziko lapansi kuona malosa panali pamenepa. Chidachitika ncha ndimanena kuti ndinkachapa mtatang'aza miyendo timadzi msinje mkadambo mu autani akuyenda. Tamvera, ndinamva mkokomo kumbuyo wanga ine mmene mati ncheuke ndikumva kumphechepeche chadusa potera chonchi bili mangu akuthamanga liwiro la mtondodoka wawera chitunda ine mchanichi ndaimene ndimachita chidwe kuti bili mangu amathamanga chonchi ndinamva mkokomo wina kumbuyo uyang'ana njoka simapanga soluma miyendo koma zodusa chifukwa amayang'ana bili mangu. Wokondedwa, bili mangwe amathamanga tsiku limenelo ndilimene ndinadziwa kuti kuyenda pang'ono ndi mpata. Kutera kusindida nkhawa ino amene simunapanga chisankho chopita kwa Yesu mudakali ndi mpata koma sipadzakhalanso nthawi. Nthawi yabwera kwa Mulungu ndi imeneyi. Mupita kuchipatala mukapeza amene nthawi idatha. Chitika cha chilendo lero alandira tisupuni ya madzi mafoni avumba lero alandirako chakudya hakunena ticha supuni. Wakondedwa, mpata udatha, nthawi idatha. Wakondedwa, palibe kuchitira mwina koma kubwera kusasipereka kwa Mulungu. Ansanu ndi amene ayamba kale mosogozedwa ndi mkulu wa mpingo. Kodi inu muli ndi nthawi yanji pa moyo wanu yakuti mungamasungebe machimo mpata opita kwa Mulungu ndi umenewu? Bwerani amayinda bambo, Yesu afuna moyo wanu. Akulandireni, akupulumutseni. Yatsala amayinda bambo, musanyengedwe ndi dziko lapansi. Mulungu amene anapulumutsa ine akupulumutsani inunso. Yatsala ngati Yesu sangabwere kumbuya kwenuko kulimba ndisadafika tsiku mafuna mtunda osirisa. Bwerani kwa Mulungu wachimulumutso akulanditseni inu olema ndi kuphodwa amene mukasauka kwa nthawi yaitali ndisiwonda lene amene mukuzunzika ndi maloto. Wakondedwa, chipulumutso chanu ndi lero. Pano pali Mulungu wopulumutsa amene akulanditsa mtima wanu. Salisiya thupi likuzunzika, alilanditsa. Akamapulumutsa mtima wanu amuna anu akulezerabe awala
wolanditsa walungama Bwana Mungu mmene mwabwerera kutsogolo mundilole mpingo wa Mulungu mubweze manja wanu kutsogolo ngati chizindikiro chogonja pamaso pa Mulungu, ngati chizindikiro chogonja pamaso pa Mulungu, ngati anthu amene tikupitiriza kupepesa pamaso pa Mulungu. Tatengani stepe ina pamenepo yakuti mugwade pansi ngati chizindikiro chogonja pamaso pa wamwambamwamba, pamaso pa wamwambamwamba. Tatsekani maso anu ndipemphere. Atate Mulungu wakumwambamwamba, ananu madzulo ano tagwada pansi unyinji wa anthu obalalika ndi dziko malingana ndi mphamvu ya oyipayo, titatunduzidwa ndi zikhalidwe zachabe, titasunzika kwa nthawi yayitali ndi ziwanda. Lero mwatitana kuchipulumutso. Ine mtumiki wanu Ambuye ndikufuwulira unyinji wagwadawo kuphatikiza ndine, tikuti pepani, pepani, pepani. Talakwa kulakwira inu Mulungu wakumwambamwamba. Timafuna tidachita bwino koma pali mphamvu ina ikundiyesa kuti nsachite bwino. Ndabwera kwa inu amene muli ndi mphamvu yompatsa munthu kuti akhale olungama. Muyipereke mphamvuyo kwa ine amene ndagwada pansi. Mundichitira chifundo, mwakhululukira anthu awa Yehova. Ndine mpaka liti tikulephera kukhala pa chilungamo chanu, pakuti mukubwera posachedwa. Kugwadako sindifuna munditsekere kunja pamene mukutseka khomo la chitetezero. Ndayimva mbiri ya mpando wanu, ndifuna nkauone ine. Ndikhululukireni, ndachita machimo kwa nthawi yayitali. Ndamva za mzinda wagolide wapamwamba umene okhalako ndi woyera, mzindawo ndi woyera. Ine lero ndikugwada pansi, ndagwada mu mzinda wa Blantyre umene si woyera. Mabala ali momwemo, malesiti house auhula ali mu mzinda omwewo. Ndatopa musandisiye pa mzinda uno umene uli ndi zigawenga ndi anthu akuba, mmene azimuna akungosiya azikazi wawo, azikazi nkumathawa azimuna wawo ulowera uku ndi uku. Mzinda uno wosiyidwa mabanja, wozunzika ndi umbeta. Sindifuna mundisiye pa mzinda uno, ndikufuna nditenge mzinda ukudzawo. Ndauona pa chivumbuluso chapter number 21. Mundikhululukira Ambuye, mundilembe mu mzinda omwewo. Sindifuna kuti nkatsale. Ndikhululukireni mmene ndagwada pansi, mundilandire. Satana, choka mu mtima mwanga. Satana, nyamula maloto ako achabe, nyamula azimuna akutulo, nyamula makanda obereka akutulo. Chosa maloto omandilemeretsa ndili ndalama koma ndilibe. Zichose zibwenzi zakutulo, kukhalira uzionongera ine nakana. Mundichitira chifundo, chosa Satana zinthu zako. Ndifuna mu mtima mwanga Ambuye Yesu mulowemo, muyambe kulamulira mtima wanga, mulamulire banja langa, mulamulire ntchito yanga, mulamulire bizinesi yanga. Mundikonze kusakhulupirika kwanga pa chalichi. Ndiyambe kupembedza, ndisisankhire mpingo opembedza. Lero Yehova
khululukani khululukani. Yehova landirani bevani wazakazi awo. Enawa ni zisiru ku mitundu ya kwawo chifukwa alibe kanthu. Aukhalira utukanidwa kutonzedwa. Vedawa nawo bola ngongole. Wagodwa anthu wanu agwada pawa. Ni mabanki kunyumba. Akusowa yobweza nunena vanhu. Mabungo oneka ngati mtendere. Amene anabwera kudziko lapansi Ambuye. Anakola amenewa. Lero mmene agwada pansi. Mwapezere njira. Mwawonjole kungongole m'dzina la Yesu. Ndikuthyola akapicha zitsulo. Mwayambe kwaonetsa kumene kuli chuma chanu chimene chili kundima. Mwasogoze ngati kolesi akatuluse chuma chakundima. Mutembenuse mabizinesi awo ayambe kuyenda bwino. Mutembenuse mabanja okangana kangana ayambe kugwirizana. Mutembenuse minyozo ikhale ulemu. Mutembenuse mwano chikhale chikhalidwe chabwino. Kuledzera kuthe ukhale mzimu woyera oyenda nawo. Tesani ludzu lakachaso m'makomo mwana awo lachamba tikuliwononga. Kusagwira kwa mitu tikukuwononga m'dzina la Yesu. Tsopano yakwana nthawi. Alandireni alandireni mwalandire m'dzina la Atate. Ndira inu Mulungu wakumwamba pamodzi ndi mzimu woyera muchiyanjano cha mzimu woyera. Nawo asina Stefano tsopano akugadama kumwamba akukuonani muli kudzanja lamanja la Atate. Mwasunge nyengo ya kumapeto yowawa kuti ngati sitingadzaonanenso pa tsiku la Sabata lina chifukwa chakuti mwabwera tikumane kuseli kwa mitambo tsiku lijalo lodala la chimwemwe chosatha. Amen.